อันนี้ได้ยินคุณยายพูดแล้วเมื่อก่อนคิดว่าพูดไม่เป็นก็เลยวันก่อนได้ยินเสียงพูดพูดได้อยู่นี่ วันนี้ก็ได้ยินเสียงพูดถือว่าวันนี้เป็นกรณีพิเศษพวกเราได้ทำบุญถวายสังฆทาน แก่พระสงฆ์สงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกสงฆ์เป็นใหญ่สงฆ์มีอำนาจสงฆ์สืบศาสนาสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกแต่ว่าสงฆ์นั้นมีอยู่สองจำพวกหนึ่งสมมุติสงฆ์4 องค์ขึ้นไปเป็นสมมุติสงฆ์ อริยสงฆ์พระโสดาบันขึ้นไปถึงจะเป็นองค์เดียวท่านก็เป็นอริยสงฆ์มีอยู่สองจำพวกอริยสงฆ์นั้นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์อริยสงฆ์จะอย่างไรก็ตามถือว่าเราได้ทำบุญฝากฝังทรัพย์ไว้ในพุทธศาสนาประโยชน์พบหน้านะประโยชน์พบนี้เราก็อุดมสมบูรณ์นี่ประโยชน์พบนี้เราก็หาแต่ว่าประโยชน์พบหน้าเราก็สร้างถ้าเราไม่สร้างบุญทำบุญแล้วจะบุญมาแต่ที่ไหนเหมือนกับพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญบารมี30 ทัศถ้าขยาย ถ้าละเอียดกว้าง30 ทัศนะแต่ถ้าโดยย่อก็10 ทัศก็เริ่มแต่ทานนะทาสิเนปวิคัสสะอะเมอุถ้าย่อเข้ามานะก็เริ่มแต่ทานทำไมทานะบารมีศีลบารมีคนผู้ทำบุญให้ทาน เป็นการฝากฝังทรัพย์ไว้ในพุทธศาสนาก็เหมือนกับชาวนาเขาหว่านพืชบานพืชเช่นใดได้รับผลเช่นนั้นเขาหว่านพืชแต่ว่าเขาหวังผลนะเห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบากนี้ก็เหมือนกันเราทำบุญให้ทานเหมือนกันทานของเร็วย่อมได้ของเร็วตอบแทนทานของปราณีตย่อมได้ของปราณีตตอบแทนถึงจะไม่ให้ผลในภพนี้ก็ยังจะให้ผลในภพหน้าไม่ไปไหนเป็นเงาตามตัวทุกภพที่เราเกิดฉะนั้นการทำบุญให้ทานประกอบด้วยศรัทธานะปลูกศรัทธาตั้งมั่นเชื่อมั่นคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมีความบริสุทธิ์ทานที่บริสุทธิ์ผู้ให้ทานบริสุทธิ์ผู้รับทานบริสุทธิ์มีผลมากมีอานิสงส์มากมันเกี่ยวข้องกันนะนี่แหละท่านอยากให้มีความบริสุทธิ์แล้วเราฝากฝังทรัพย์ไว้ในพุทธศาสนาเหมือนกับพระสิมลีไม่จนจะไปอยู่ที่ไหนก็เทตตะคะบุญแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันฉะนั้นเราจึงศึกษาธรรมะได้ยินธรรมได้ฟังธรรมะ แล้วได้ลงตาเห็นธรรมได้อย่างไรฟังมามากแล้วนะได้ลงตาเห็นธรรมได้อย่างทำไมจึงฟังธรรมะพระสงฆ์องค์แรกพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมก็ได้เป็นพระสงฆ์องค์แรกพระพุทธองค์ก็เปล่งอุทานออกมาว่าอัญญาสิวัตโพโคนนัญโยรู้แล้วหนอรู้แล้วหนอรู้อะไรพระปัญญาอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมรู้ธรรม
เห็นธรรมแล้ว เห็นอะไรเล่าเห็นด้วยปัญญา สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็มีความหลับไปเป็นธรรมดาโลกอันนี้เป็นมานานแล้วหลายชั่วคนแล้วนะประเทศสิงคโปร์เจริญมากแต่ว่าเจริญก็จริงแต่ว่าตายไปหลายชั่วคนแล้วประเทศอะไรก็ตามนี้แหละเมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็หลับไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งท่านจึงให้มีสายตายาวไกลเกิดปัญญาญาณได้ดวงตาเห็นธรรมเห็นสัจธรรมเห็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่ยากนะแต่เรายากกับเขามันไม่ยากมันไม่สุขมันไม่ทุกข์มันไม่ดีไม่ชั่วแต่ว่าใจของคนต่างหากไอ้ทุกข์กับเขาพยากกับเขามันเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดก็ตามก็ถือว่าเราได้บำเพ็ญมาเป็นผู้มีปัญญาศึกษาธรรมะเกิดปัญญาแล้วบาปเราก็ละเหมือนกับเราเกิดชาติใหม่นะเมื่อก่อนเราเกิดเป็นคนบาปแต่เดี๋ยวนี้เราเป็นคนบุญเพราะเราทำบุญก็เป็นคนบุญการกระทำมันบอกถ้าคนบาปเขาก็ทำชั่วถ้าคนดีก็ทำบุญนี่แหละเป็นผู้มีปัญญารู้จักบาปแล้วก็ละรู้จักบุญแล้วก็บำเพ็ญรู้จักบุญคุณพ่อแม่ก็ตอบบุญแทนคุณท่านเลี้ยงเรามาแล้วเราก็เลี้ยงท่านตอบขนาดเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็ยังให้ทำบุญอุทิศให้ท่านอยู่นะตายแล้วก็ไม่ลืมบุญคุณพวกเราจึงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญไม่ถูกฉาบแช่งทำไมเพราะว่าไม่ลืมบุญคุณบรรพบุรุษตอบบุญแทนคุณท่านฉะนั้นถือว่าพวกเราโชคดีเราจึงรู้จักบุญคุณตอบบุญแทนคุณท่านเราก็สร้างประโยชน์พบนี้ประโยชน์พบหน้าฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเราจะได้จากกันแล้วนะเมื่ออยู่ร่วมกันก็ต้องจากกันเสียดายโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็เจอกันใหม่ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนนะให้ทำบุญเยอะๆเอามนต์ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อจันดี Luang Por said that it was actually very special to actually have heard Kunyai or Sian's mother having said something, even though Luang Por didn't really quite understand, but hearing that she has this strong voice, it brings up this reassuring that she is in pretty good health, good enough at least. And for today, it's also another special occasion that we were able to come together and having offered the Sanghadana. When we offered the Sanghadana, we didn't just offer to anybody, we offered it to Luang Por said, Nua Na Bun Hong Lok, which means that, the Sangha here are like the field of merits, the people who are well practiced, and they are here to be able to receive the offerings that you have dedicated. Luang Por said that there are actually two types of Sangha. The first type is the type that often we call it the Samuti Song, which is like the convention or the conventional type of Sangha, the monks who are still practicing and being trained. The second type is the noble Sangha, the Sangha who have already practiced well, who have already attained their different stages of enlightenments, from being a stream entry, once returner, non-returner, to a fully enlightened being. So by having been able to come and participate in this act of dana, you have acted in a way that is noble, because you have accumulated your punya within the Buddha Sasana. So by having done something that is well and is very present, it means that in the future,
you also have very much the same opportunity to do well and be well. By nurturing the Buddha Sasana, you can see that it's not just us that is doing this. Even the Buddha himself have spent eons, almost countless lifetimes in accumulating the spiritual qualities that he's needed to become the Buddha. The Buddha himself also started off by the practice of dana and generosity. And then he also takes on sila and precepts. And whatever danas, whatever generosity we may have done, these are all ways and skillful means in leaving goodness within Buddha Sasana. Just like the rice farmer, Luang Por said, whatever good seeds they may have planted, those seeds will become the right crops that they will need it when they are ready to be harvested. So for those who have offered good things, wonderful things, refined things, they will get exactly what they have offered in return. And for those who have offered or done things that may have been unskillful or unattractive, they will also get those particular things in return. And obviously, sometimes the benefits or the anisong can be seen at this very present moment, but sometimes it may not be bearing fruit right away. It may be in the future lives. But with faith and confidence and devotions in the Buddha Sasana, you know that any causes and conditions will ripen. And when we do acts of danas and generosity, the important aspects here is to be able to acquire the intentions that we have in a way that is pure, and also when you are offering your danas, your gift and your offerings to the sangha, you should do it with the heart and mind that is pure. The same goes with the people that you have offered it to. It's not always easy to know whether they have been purified or not. But if you can offer your offerings to those beings, to those monks, to those people who have their purities at heart, then the benefits that you will gain in return would also be greater. So whatever you have done, think of it as my ways of leaving goodness within Buddha Sasana, supporting and helping Buddha Sasana. And if you ever read any life stories of the Buddha or any great sons and disciples of the Buddha, you know that there was this one particular monk who really stood out, Venerable Sivali. He was foremost in comfort and wealth, in luxuries, because he really done a lot of danas and support and care for in his past lives. So in his very last life, he was one who went with plentiful of everything. And for all of us, Luang Por said he's actually quite certain that all of you have done much in your lives as well, whether in this life or your past life. This is the reason why you are here. It's very hard to know where we are on our path of the practice. Like Venerable Anya Godanya, he was actually the very first noble disciple of the Buddha. When he became fully enlightened, the Buddha has acknowledged that finally now he has become fully. But now that Venerable Anya Godanya is now fully enlightened, fully aware, he's full of wisdom, he's full of insights. He understood the Dhamma. He understood that all causes and condition arises because certain conditions, and that particular condition also linger for a little while and then eventually ceases. And Luang Por said he's been to many places. He's here. He's been to Singapore. He has come across many people on his path of travellings. And there are people in Singapore that he said that he has met. There are a lot of people who are well-to-do. And when people are well-to-do, this is because they have done well in their past lives, as well as accumulating
continuously accumulating goodness whenever they can, because they know that eventually our time will end. By understanding this nature, you will be more eager to do well and to look after yourself in a way that is proper. Because by having positive mind states, it gives you that ability to understand things just a little bit better, at least on a mundane state. Luang Por said that, people may think that certain situation is difficult, certain situation is challenging, there's happiness here, suffering there, but in truth, they are all exactly the same. There's no other situation greater than others, no other circumstances that are more happier or sadder than others. It's just the way that our mind is playing tricks on us. It's our ways of classify certain situations. So as long as we have the right wisdom, when we have the insights, we would know that certain situations and circumstances we need to try to avoid. Those may be the wrong circumstances that we must stay very well cleared of. And obviously, for anybody, we have done many things right and many things wrongly. So when we have any opportunities to do well and be noble, you must grab onto it and act in a way that is suitable so that you can benefit it from those situations. And by being here today, Luang Por said he's very happy to see how well you are looking after your elderly. It's hard for people to be able to realize the debt of gratitude that one's parents actually have on us. Our parents have always cared for, looked after us, and for so many years. And for most people to be able to realize that it's not always easy. So if we are somebody who is able to recollect and be able to return that very debt of gratitude, it means that you have not forgotten the punya and the merits and the goodness that your parents have done for you. So that the best way of looking after our parents, especially after they have whatever they have done for us, is always to be very patient with them, trying to look after them, nurture them as much as you can, be understanding. And then also trying to remind yourself of how fortunate you are to be able to be somebody who is able to recollect all this. Now that you are somebody who has that special ability to be reminded, then it means that you are doing something that is noble and beneficial at this very moment that will also benefit you, both now and in the future. So for today, this is also another wonderful gathering that we have, being able to come here together, act in a way that is noble and well together. So I would like to wish all of you to have a very good health, long life, and may you be able to find opportunity to accumulate more and more punya.ก็ขอเสริมเป็นสำนวนไทยๆสักนิดหนึ่ง ชีวิตของเราทั้งหลายเนี่ยเปรียบกับการเดินทางท่านจึงเรียกว่าชีวิตคือการเดินทางเรือนร่างเป็นที่อาศัยกรรมเป็นผู้พาไปจุดมุ่งหมายนรกสวรรค์และนิพพานชีวิตคือการเดินทางพวกเราทั้งหลายเนี่ยก็เดินทางกันโดยเฉพาะในความหมายของธรรมะเราผ่านมาเยอะทั้งนรกทั้งสวรรค์แต่ว่ายังไม่ถึงนิพพานนะนรกสวรรค์ผ่านมาหมดทั้งนั้นแหละนะมาถึงจุดนี้ก็เราต้องเดินทางต่อไปอีกการเดินทางต่อไปของเราอยู่ที่เราจะเลือกอย่างไรเนี่ยผู้
ผู้ชี้แนะผู้หวังดีผู้มีเมตตาจิตเนี่ยท่านแนะนำท่านบอกนั่นก็เป็นโชคดีของเราเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินทางแบบไหนมีทางนรกทางสวรรค์ทางนิพพานท่านชี้ให้หมดนี่ชีวิตคือการเดินทางเรือนร่างของเรานี้มันอาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยหลายท่านหลายคนก็จากเราไปแล้วนะเราก็จะเดินทางไปสู่จุดนั้นเหมือนกันสุดท้ายเรือนร่างเหมือนบ้านเราเนี่ยเราอาศัยถึงเวลาเราก็จากมันไปเนี่ยมันเป็นที่อาศัยชั่วครั้งชั่วคราวให้เราทำใจไว้ลักษณะนี้เนี่ยมันจะได้เตรียมพร้อมเอาไว้ว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านของเราเนี่ยหลวงปู่ชาท่านบ้านนี้ไม่ใช่บ้านที่แท้จริงเป็นบ้านอาศัยชั่วคราวบ้านที่แท้จริงของเราอยู่ไหนคือจุดมุ่งหมายที่เราจะไปข้างหน้านั่นแหละเนี่ยให้เราแสวงหานะฉะนั้นไม่วันใดวันหนึ่งเราจะทิ้งร่างนี้ไปเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลือกหนทางเดินให้ดีเดินไปบ้านที่แท้จริงเลือกเดินท่านชี้ไว้ให้แล้วนะจึงเรียกว่าการเดินนั้นเป็นกรรมกิริยาเป็นกรรมคือการกระทำนะการที่จะเดินเราจะเดินไปทางไหนท่านบอกทางไว้แล้วพระพุทธเจ้าบอกทางไว้แล้วนะทางนรกทางสวรรค์ทางนิพพานท่านบอกไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าอยู่ที่การก้าวไปของเราคือกรรมการกระทำเนี่ยถ้าเราเลือกทางดีมันก็ไปที่ดีเลือกทางไม่ดีมันก็ไปนรกเลือกทางดีก็ไปสวรรค์เลือกทางที่ประเสริฐคือเรียกว่าเป็นอริยมรรคก็ไปสู่นิพพานคือความดับทุกข์นะอันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากนะก็เลยมาฝากไว้นะเรามีการพบกันเรามีการจากกันซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของวัฏสงสารก็เหลือแต่คุณธรรมหรือคุณงามความดีที่เราเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะทีนี้เราก็นัดกันคือจุดหมายถ้าเราเลือกกันไปพบกันที่ไหนก็ที่นั่นแหละนะถ้าเราต้องการความดับทุกข์ต้องการสวรรค์หรือนิพพานก็คงไปเจอกันที่นั่นแหละไม่ช้าก็เร็วนะอาจารย์ก็ฝากเป็นข้อคิดในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่เราจะจากกันแต่ว่าขอให้คิดว่าจากแต่เพียงร่างกายนะส่วนที่เชื่อมสัมพันธ์กันทางด้านจิตใจเนี่ยจิตใจนะถ้าเรามีความสัมพันธ์กันอยู่ก็เหมือนเราอยู่ร่วมกันนั่นแหละนะอยู่ที่ไหนถ้าใจมันถึงกันโดยเฉพาะอาศัยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะโดยอาศัยหลักที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าเรารำลึกถึงกันด้วยใจเนี่ยอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้เนี่ยอยู่ที่ไหนก็เหมือนอยู่ด้วยกันเพราะเรามีธรรมมีวินัยเนี่ยมีข้อปฏิบัติเหมือนกันดังนั้นสิ่งนี้ก็ขอฝากเป็นข้อคิดแก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านแล้ววันนี้เราก็จะได้จากกันไปก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกท่านเราขอให้พบความสุขความร่มเย็นในธรรมตามที่เราต้องการโดยตัวกันทุกท่านทุกคนตลอดกาลและนานเถิด Long Paul said that he would like to add just a little bit. And Paul said that also there's actually like a Thai idiom, Thai saying that ชีวิตของเรา is like all our lives เกี่ยวกับการเดินทาง is always involves with some kinds of traveling. Lives is full of paths and journeys and travels that we can choose. This very body that we have is like a refuge, a place, a home, a place where we could stay. And karma consequences is the means that take us towards the path that we are on. And our final goal, at least for the time being, is either heaven or hell. And obviously for all of us, we've been through it already. We've been to a lot of the hell realm already. And we've been to many of the heavenly planes already as well. Except we have yet to reach that
other planes that we are all hoping for, Nibbana. So therefore we still need to continue on our path and have to really try to come up with a way and a solution, a method of how can we choose a better path in our life. And obviously you are all very fortunate in a way that you know many great teachers and you know a lot of the teachings already. These are like guidelines and compasses in allowing you to know what are the right directions. At the end of the day, it's now up to you. You know the way, you know the path. You know that you can choose the right path if you really want to. The path can lead you to the hell round again if you're interested. It takes you to the heavenly round and also to Nibbana. So as long as we have this very body, the body is only here on a temporary basis. So as long as we have the body, then we must use the body wisely. As you all know, that many of your friends and families have all been through this path. Some are still here, some may have left us already. So the body that we have is like a home, like a temporary place that we can stay before it leaves us. So while it's here, make the best of it. Luang Por Chah once said that, like Tam Jai, we need to actually have the right understanding in our heart and mind that this very home, this very body that we have, is not our real home. Our real home is how we look after our heart. Our real home is at our heart, in our heart. And once we have established that understanding, then our heart and mind will be able to lead us to our final goal, which is Nibbana. So by preparing ourselves, we're giving us that opportunity to choose so that we can be walking in a directions in a way that is proper. So whatever actions you have, these are all the different means and consequences that you are creating for yourself. The Buddha have stated again and again that all the different rounds are possible for you, whether it's the hell round, the heavenly round of Nibbana, they are there all for you. Depends on how you are choosing your next steps. If you decided to choose something that is noble, yes, obviously, heavenly plane is there waiting for you. But if you're choosing something that is unskillful in your lives, then you will know very well that the hell round is also waiting. But if you decided to choose something more noble, something that is greater, then you know that Nibbana is also waiting for you. And definitely, we will all see each other again, whether sooner or later. It's all up to you whether you like to see and meet your friends again in a heavenly plane or in Nibbana. Now, we all have loved ones. We will see them again. It depends on where we are It depends on where we have chosen to be seeing them again. We can choose, We can choose the heavenly plane. We can choose Nibbana. And Luang Por said, he is very certain that sooner or later it will happen to you. So be very confident in your practice. Be very confident that we will all meet again. It's only this very body that is, means where we can rely on it for the time being. But deep down is how your heart is. If your heart is in the right place, if your heart are familiar with all of the, good and noble things, then we will definitely see each other in places of well-being, places where there's still teachings of the Buddha, places where we can also come across the Buddha again. Okay, so by recollecting the Buddha, it means that we are constantly reflecting on things that are noble and well with our heart. And even though the Buddha is not around anymore, he has given us a very clear guidelines. He's given us the Dhamma, the Vinaya. He taught us the natures of all beings. He's taught us how to have the right protocol so that we can be with each other again in a very near future. So for today, I would like to express my great appreciations in all your kindness and all your beings here. And may you all be well, may all you be peaceful, and may all your wishes come true, and always. Blessing.
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธาสัมภโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังอกโตเอปัสสนานังธัมมังวิจารตังอาเกปุเตปัสสนานังทักขินเยอนุตตเรอาเกธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสสเมสุเกอาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเรอากัสสมิงทานังตาตาตังอากังปุญญังปวัตติอากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลังอากัสสะตาตาเมตาวีอากัตตัมมัสสมายิโตเทวะปุตโตมนุสโสวาอากัปปะโตปโมทติติภวัตตุสัพพมังคลังตุสัพพเทวตาสัมปะพุทธานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปะธัมมานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปะสังฆานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตดับหลับโอ้เอาค่อยๆเดินนะโอ้หายากกว่าเงินนะนี่วันนี้ไปชมผลงานไปดูบ้านสวยบ้านใหญ่ผลงานของเสียนมานะนี่แหละค่าของคนอยู่ที่ผลของงานทุกคนก็มีผลงานนะแต่ไม่เห็นพอคิดไม่ถึงว่าจะได้มาชมบ้านสวยมากเลยถ้าของคนอยู่ที่ผลของความดีถ้าความดีคือบุญมันรุ่งเจริญนี่แหละจึงเป็นหน้าที่คิดไม่ถึงท่านจึงไม่ให้อิจฉาคนรวย
แล้วก็ไม่ให้ดูถูกคนจนนะอย่าดูถูกคนจนอย่าอิจฉาคนรวยบุญของท่านบาปของเขาแต่สำคัญคือเรานะถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีดังนั้นโอกาสหน้านะไว้เจอกันใหม่ Luang Por was just saying how a quality of a person can be seen through a value of a person can be seen through the qualities of what they have done. Yesterday he got to visit Sian's house. He said he saw how beautiful the house has been built and how well it has been cared for. It shows the value and qualities of what that person have actually done. And Paul also said again that throughout our lives, we'll be able to come across many types of people. A lot of the time, when we see somebody who is quite well-to-do, we might feel somewhat envious of his good fortune. And then again, when we see somebody who is struggling and not doing so well in their lives, you might be partially criticizing or making certain unskillful comments. But Luang Por said that one must not feel any sense of envious or should hold back one's thoughts and one's words from making any unskillful comments, because these are all the various different consequences that we all have accumulated. Whatever merits and goodness that they have accumulated, it's their punya, their merits and their goodness. And whatever unwholesome deeds that the other beings, the other people have or are experiencing, these are the unskillfulness that they have accumulated. So we have not gone beyond any of these things. We are still on the path of the practice, so we are still constantly accumulating both good and bad. So he hopes that all of you will be able to keep on and continue to do well in your life. And if Luang Por said that if he has other opportunities, he will try to come back and visit you all again.